Vai cacca, vado a me a te, vado a me a me No, mi sembra già essere affetto Ma te ne vado a me Ma te ne vado a me Ma te ne vado a me a me Ah, non vale così Mi fai a me Mettete la giacca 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 Metti Vado a fare il soldato Mi sto vestendo Per andare a fare In tre giorni Iff Mi stai vestendo Ti muovi Non ti appoggiola Non ti appoggiola Non ti appoggiola Nicola, il primo carro Te lo faccio prendere Non ti appoggiola Ma che si stanno parlando Oh, mamma mia C'è Mimmo Ma te ne vado a fare più Ma qui ci hai calato un carro Ancora Eh, però ci manca una cosa A forza Vai Ancora Devo mangiare Devo mangiare Devo mangiare Ma te ne vado a fare più Vi proviare Vi proviare Questa è che è giù Questa è che è giù No, non muovere Così devi andare Questa è che è giù Questa è che è giù Dove la mettiamo adesso? A cui? Non ti muovere pure il bottone non ti vuole? vedi ci pure il scappo, vai qua caporale vedi ci pure il scappo, pare brutto vado a mettere il scappo, pare brutto dai, vai qua eh, devo fare il rato di coppia ora vi faccio ammacià Ora puoi andare, vieni, vieni Ehi scappa, vieni, scappa Tanto non lo connetto ma Ehi scappa, vieni Ehi scappa, vieni Ehi scappa, vieni Ehi scappa Ehi scappa su Ho finito il congelo E' tutto qua Stai giù a 3 scappa Ehi dove ti scappa? Ehi scappa